Guys, lihat ini. Aku nemu slime dulu. Ini bukan slime dulu sih, ini slime. Aku nemu slime adik sepupu aku yang aku buat video itu, adik sepupuku itu. Nah nih, lihat. Aku nemu ini di kamar dia. Aku nemu ini dan aku tanya, ini dipakai enggak, katanya dia enggak suka. Ya udah aku pakai. Kita unboxing. Oke guys, ini dia slime pertama, slime paling kecil ya. Ini lengket ya guys ya, agak lengket tapi enak guys. Sini nah, aku liatin yang punya ya. Ini lengket loh guys. Mereka bisa ya mainin, tapi di aku nggak lengket nih. Alena sini nah. Nah ini yang punya ya, nih tuh. Rona sini jongkok. Nah ini yang punya nih. Dikit banget. Dikit banget ya ini. Lengket. Oke, ini lanjut kita slime kedua ya. Nah ini slime keduanya yang aku temu. Ini yang slime yang besar ya, paling besar ya Naya. Iya. Masih ada lagi slime ya Naya. Alena punya masih ya, tapi udah jatuh ya Naya. Iya, udah kotor. Wow, ini kayak pop mie ya bungkusannya. Kita lihat. Oh, udah dicampur. Itu apa mama ya? Iya, udah dicampur. Banyak loh baterainya ini. Udah dicampur dong guys. Ininya sama ini kebanyakan, tapi ini enak banget. Aku pergi dulu. Ya, bye. Awas ya lengket. Iya. Udah lengket. Tuh. Jujur ini coba nggak pakai filter ya, sabar. Nah ini kita mau, ini nih, ini ada yang waktu itu buat video horor ya, Halloween tuh masih ada tuh belakang tuh. Nah, yang bilek, ini yang anak bilek ini. Nah ini kalau nggak pakai filter, tapi ini masih pakai filter kayaknya deh. Lihat Ya, ini nih jaring-jaring gitu, kayak jaring-jaring banget boy. Ini cahayanya menyinari. Kak Ika. Iya, sabar ya, Kak Ika buat video dulu. Ini bagus banget, ini jaring laba-laba. Wow, ini sini Kak Ika liatin. Wow, ini nih kayak jaring laba-laba, teksturnya juga guys. Ini kayak slime jaring laba-laba sih. Beneran ini teksturnya bagus banget dan ini tuh nggak lengket. Jadi untuk anak-anak sekecil ini, umur berapa aja ya? Nggak tahu. Oke, sekian dari aku. Thank you, bye-bye. Bye.